Goeiedag kiddo's, mijn naam is Asha. My name is Asha. Welcome to mijn kanaal Afrikaans Kiddo's. Vandaag gaan ons leren die kleuren in Afrikaans. Today we're going to learn the colors in Afrikaans. Laat ons begin. Let us begin. Black, zwart, zwart. Blue, blauw, blauw. Brown, bruin, bruin. Green, groen, groen. Gold, goud, goud. Grey, grijs, grijs. Orange, oranje, oranje. Pink, pink, pink. Purple, paars, paars. Red, rooi, rooi. Silver, silver, silver. White, wit, wit. Yellow, geel, geel. Revisie, swart, blauw, bruin, groen, goud, geel, oranje, paars, wit, grijs, pink, rooi, silver. Cyan, cyan, magenta, magenta, maroon, maroon. If you found this video informative, please don't forget to like, share, and subscribe.